Total fuain 172 zon fuain Momtaz loiyóre bihamdilillah añárar morkozi emtihanor mazé naje óiye A plus faiyé. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، الأساتذة والمشايخ العظام والطلاب الأعزاء، لديكم معلوم أن هذا اليوم يوم 21 من شهر رمضان المبارك لعام 47 و14 من الهجرة النبوية صلى الله عليه وسلم، و11 من شهر مارس لعام 2026 من الميلادية. فنحن جمعنا في مكتب مركز التعليم لتطوير الروهنجيين اللاجئين لانتشار والاطلاع على كشف الدرجات للاختبار المركزي النهائي في جميع القاعات والمراكز للاختبار. فالرجاء منكم أن تكونوا على أحسن ما يرام. هذا وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya. Allah Rabbul Alamine añárare e Bangladecór sorzominor mazé aiyóre muhajir óiyore añára Bangladecór rifujir mazé 33cán kempottún Markazut Talim li Tatwir Rohingyín al Lajiin, RDC scholaror torfóttun uggwá añára morkozi emtihan loiyí. Alhamdulillah, e morkozi emtihan íbar dase añára aziya elan dir. Aziya óiye de 11 tarík Marc 2026. Romzanul Mubarakor 21 tarík. Aziya raitor 12ta baze añára morkozi emtihan zibá loiyí Markazut Talimor torfóttu, RDC scholaror torfóttu. Alhamdulillah, aziya raitor 12taye añára inor elan di félaiyi. Tóile añárar e morkozi emtihanor mazé alhamdulillah añára fura 33 kempor mazé añára añcthuwa hol kayem goríyore añára morkozi emtihan loiyí. Íba añárar Bormisor mazé óile asúra sai buli. Tóile morkozi emtihanor mazé añára jamaate duwom óite doura foijjonto ei 12 jamator bútottu sairgwá jamaat entehab goríyore, choice goríyore, añára asúra sai íba loiyí, morkozi emtihan loiyí. Eggwá óilde sair jamaat, areggwá só jamaat, areggwá añctho jamaat, areggwá 12 jamaat. Ei sairgwá jamaatottu añára morkozi emtihan loiyí, alhamdulillah. Tóile fottí ek jamaator mazé fañsswá basa goríyore. Kintu doura córifor mazé zibá 12 jamaatottu loiyí, íbar mazé só basa goríyore. Tóile añára morkozi emtihan íba cúru goijjí de Cabanor 4 tarík, Januarir 24 tarík cúru goríyore, Cabanor 8 tarík añára dase morkozi emtihan céc goijjí, alhamdulillah. Añcthuwa hol kayem goijjí de ín óilde, Kutufalongor mazé duwá, Baluhali 1ot uggwá, Baluhali 2t uggwá, Hakimparar mazé uggwá, endilla Unsiparar mazé uggwá, Zadimurar mazé uggwá. Añcthuwa hol kayem gorí, alhamdulillah, 1015 zon fuain añárar morkozi emtihanor mazé córik óiye, 1015 zon fuainottún añára alhamdulillah e Markazut Talime morkozi emtihan loiyí. Fottí ekkán holor mazé añára uggwá aminus sunduk di, añcthuwán holor mazé añcthuwa aminus sunduk, añcthuwán holor mazé añcthuwa mufattic, añcthuwán holor mazé sairgwá dóre murakib. Takriban beggúnor mazé añára 48 zon foijjonto añára, añárar morkozor torfóttu expert expert ulamaye keram ókkolore entehab gorí, añára morkozor mazé diyóre, héndilla kúb beci nezamor sáte añára emtihan loiyí. Bihamdilillah, añára emtihan loi baade, emtihan inor juabe parisare mumtehin ókkol 21 zon zin kayem goijjílam, gura kemfottú basi loiyóre, mumtehin 21 zon ine abar juabe parisare bil amanat asé notaij inore haçiyóre, Alhamdulillah, añára aziya redi gorí faijjí. Tóile bihamdulillah, añárar morkazi emtahánor maze añárar fuain Doura Córifottún 11 zon fuain asé momtaz foijjé, endilla Cahárum, Doura Córif hoilé 12 jomat, Cahárumottún 17 zon fuain asé momtaz foijjé, Cahárum hoilé ancto jomat, endilla Sócumottú 84 zon fuain asé momtaz foijjé, Sócum hoilé só jomat, endilla Háctumottú 60 zon fuain asé momtaz foijjé. Total fuain 172 zon fuain momtaz loiyóre bihamdulillah añárar morkazi emtahánor maze naje óiye A plus faiyé. Incáallah, tumma incáallah, añárar morkazi emtahánor maze zetará ki goijjé, naje óiye momtaz loi fas óiye, tarálla buli añára mumikká zaiyóre, añárar amala edde cúraye, mumikká zaiyóre uggúa tarík thík goríyóre, bihamdulillah, ítaralla añára uggúa enami jolsa ye goijjúm. Zaáte añárar anewala zibá generation asé, añárar student ókkol asé, fori aiyédde fuain ókkol asé, tarár torgíbolla buliyóre, tará mumikká aró nizor elómore torokkir maze loi zaibolla buliyóre, añára enami jolsa goríyóre duniyare deháiyum, incáallah, tumma incáallah. Tóile añárar Markazut Talim li Tatwir Ruhaniyyin wal Lajiin, RDC scholaror zin añárar zimmadar asé, hás gorí añárar Cék Ridwan, ar asé añárar Cék Abul Alom, hafizahumullah, tará duní zonor mehénnote, ar añárar kemfor maze zin macáyik ókkol amala de cúrar maze accíl, tará beggúnor mehénnote, bihamdulillah, añárar Rohingya zatir Islamic board ziyán asé, RDC scholaror board, madaresor board, yiánor maze e bosór bihamdulillah beci nezamor sáte añára morkazi emtahán ibár loi faijjí. Mumikká ye step by step añára endilla añárar morkazi boardor maze zedún tákibo, taráre añára óto muaina gorí, maze maze añára musabaka gorí, endilla añára asé nashatat ókkol gorí. Kiyólla táke añárar fuain kene medhabi ó, expert ó, smart ó, ar uggúa partor maze. Tóile endilla añára ahérottú zaiyóre uggúa morkazi emtahán loi. Mumikká bosór zibá aiyér ibár maze aró añára beca beci mozbutir sáte, cúndor gorí nezamor sáte añára morkazi emtahán ibáre morkazi háisiyote añárar fuain expert óibolla buli añára nezam ibá salai loi zaiyum incáallah. Yián añára fura duniyar zedún Rohingya asé, beggúnore añára elan dir. Aziya incáallah, tumma incáallah, añára morkazi emtahánot asé elan óibo. Mumikká añárar fuaindóre zedún develop goríbolla, talimi torokki, Rohingya Education Development Center yiánore develop goríbolla buli onora beggún fúañti añára sát dibo buli añára acá gorír. Allar sáte sáte Allar nosrotor añára de asé acá gorír, onorar nosrotor añára ki gorír, acá gorír. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hañde hañd milaiyóre endilla nizor zatire hár partor maze develop goríbolla buli toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar fozol ar ehsán, aijja Allah taala añárare ekkán morkazut talimor mutallek añára zin niki emtahán loilam, morkazut talimor fokkottún inor notijare bair gorí de, yar age keén goijjé de, keén no goijjé de, beggún tofsil, mashallah, añárar mufti sáb Mujahidul Ali hotá hoiyé. Toi ehón añí de ekká hotá hoitó saidde, añára ze ekkán niki nezam yián añára kaim gorí, ei emtahán ziyán añára goijjí, loiyí, ei zeddúr fare eddúr kemfor maze alhamdulillah, ei nezamore kontrol gorí goríbolla añára fikir goijjí alhamdulillah. Hatta ki anctuwán hol zin niki añára emtahanolla añára kaim goijjí, inor maze aminus sonduk, yar fore zaiyóre mufattish, yar fore zai murakibin, in beggín añára kaim gorí, thík gorí, añára zeddúr nezamore baki raká fore, eddúr nezamore baki rakí, alhamdulillah, añára emtahán añára loiyí anjam diya giyé, alhamdulillah. Yar fore zaiyóre, ere thaime thaime, wokton wokton, ziba gikire zibani appe, ziba uggwá jamat, ziba añára mokorror goijjí, itara ruwasa ókkol, itara ei 8-10 zon foijjonto tara zai zaiyóre, holor maze ki sringkola hísabe soler né naki bisringkola soler, endilla, ino tara zeddúr fare eddúr tara toftish gorí, tara muayena gorí, endilla gorí añára jinis ín anjam di aiccí, alhamdulillah. Toi e etebare aijja Ramzanor 21 tarikor maze aiyóre añára zin niki toloba ókkol tara mehénnot gorí, itara hosto gorí, kurbani gorí, emtahanor maze corik emtahan diyé, itara notayej, tuáñra aijja zaiyóre fottí holor maze zetará zeçé zeçé ki goijjé, ektebar diyé, emtahan diyé, héçe aijja ratiya incállah inore suspend gorí diya zaibo, onora zar zar notayej héçe zaiyóre onora ki gorí fariba. saiyóre, onora nizor dilore hoctho goijjó de jinis yíanore, onora dil buzí faribá buli añára acá gorí. Allah subhanahu wa taala añárar fuaindóre, yá ki diya báiye, yá ki mehénot gora báiye, samne yó endilla nizor juhud hóssa gorí, bozol gorí, tará nizor arekkán torkkir maze foóñsi, totowur maze foóñsibolla Allah beggúnore toufik nosib gorí douk. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Alhamdulillah, shukran, jazakumullah khair. Aijja Romzanul Mubarokor 21 tarík, 1447 hijri. Alhamdulillah, añára zibá Morkazut Talim li Tatwir Ruhaniyyin Lajinor zibá ikhtebar uggwá loiyé, alhamdulillah, bóut cúndor nizamor sáte, alhamdulillah. Añcthowan hól kaim gorí añárar mufattec ar dase Aminus Sonduk, murakeb diyaré cúndor gorí nizamor sáte loiyé, alhamdulillah. Añára dekí, añára cekó goijjí, añcthowan hólor maze beggúne murubbi ókkol, rois ókkol zai zaiyaré beci cúndor laiggé, alhamdulillah. Ar zedún sára kempor maze zedún modares ókkol asé, beggúne incállah ettefak ettehador sáte endilla morkozi imtihanor maze córik óiyaré, incállah, ainda muúmikal óile incállah beci bála óibo, fuain ókkol torki óibo, aró dase fuain ókkol totowur óibo, incállah, talimi totowur óibo. Allah añára beggúnore kempor maze zedún modares ókkol asé, beggúnore incállah añárar Morkazut Talim li Tatwir Ruhaniyyin Lajinor maze córik óiyaré beggúnore ettefak ettehador sáte endilla morkozi imtihan diyaré muúmikka fuaindór talimi torki goríbolla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin, Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.